Daniel tenía que encontrar a Ichiko y preguntarle qué pasaba. ¡Ichiko, Ichiko! Hola. Nada. Todo está seco. Desde que nace el día hasta que muere el sol, resuena en mis oídos el eco de tu voz. Todo está seco. Todo está seco. Ichiko, tienes que enseñarme a pedir que llueva. ¿Quieres ir mañana con otros chicos a pedir a Dios que nos dé agua? ¿A pedir a Dios que nos dé agua? ¿Vamos a ir hasta el cielo? No, pero estarás muy cerca. Pedirás permiso a tu mamá. Aunque hubiera muchas nubes negras y la iglesia se llenara de velas, lo cierto es que no llovía. Tienes gracia, Señor, es por ti. Bendito eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María. Vamos, quítate la ropa. ¿Y tú? Yo no. Ah, así no vale. El pedido hacen solamente los niños. Si yo pido a Dios, puede molestarse. Vamos, quítate la ropa. No.
llovió cuando estábamos viviendo en el cerro. Espero que no cojas un resfrío. Ahora comes y a dormir. Mañana es domingo, día de fiesta en el pueblo. Papá, quiero comer un xicaxica. Hace mucho frío, Daniel, para que tomes un xicaxica. Ni la lluvia, ni los consejos de papá pudieron hacer que Daniel olvidara el xicaxica. Ahora se daba cuenta que había conocido la lluvia, que sabía cómo era su papá, que los animales tenían su propio idioma. Y aunque Ixico todavía no le había enseñado el idioma del agua, no era necesario. Desde antes que terminara la misa, Don Nica estaba frotando la maquinita sobre el hielo. Xica, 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 raspa Don Nica un pedazo del guandoy, con sus manos cuarteadas, escogiendo el color rojo de fresa, el amarillo de tuna, pero el que más me gustaba era el de limón. Padre Omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Amén. Amén. Donica, deme un chica chica de limón. ¿No estás enfermo? No. Ya, entonces vamos a preparar un vaso. Estoy mirando en ti, hijo. Como en un espejo. Sí, como en un espejo.